For this life, no trust anybody o. My blood, my blood. Na when your blood turn vampire suck your blood, na then you go know say you no get blood. Water and fish na padi dem be o, but last last na water dey cook fish. Traitor. I say try get sense make your future for bright. For this life, na only two people I fit trust, me and myself. Wait! Na you offend me o! Now na you dey say make I forgive and forget. Forgive, no problem, but forget, never. I no fit forget wetin you do me. As you dey pass road, try dey look back, because some motor dey overspeed and stray bullet dey fly anyhow. Fuck up no dey sour. Even if e reach 100 years, we go still serve am. Try get sense make your future for bright. Oh, there is a huge difference between pikin and pikin pro max. Normally, pikin wey dey come from heaven carry 101 blessing, divine favour, multiple credit alert both to the father and to the mother. Na pikin pro max. On this very special day of your life, your mother say, "I am ready to go to extra mile just to celebrate you." He said, "Since you came into my life, it has been nothing but joy, multiple credit alert to both to my account and to my husband's account." She said, "What else could I have possibly wished for? A very beautiful girl, damsel, princess, Omalicham, oh, Asanwa, Ohotiafe. Happy birthday to you, baby Nadia. On your first 365 days on planet Earth, I dish this hyping out of the books of high blood. Long life and prosperity. More money to the account of your parents to keep providing for your daily needs. Good health to you. Happy birthday, baby Nadia. Ah, live long." Whoa! Officer, you say make I park, I go park where? But beware of the way you dey knack your hand for my bonnet o. No mistake respect for fear. The fact say my car dey for your custody for few minutes, e no mean say both your salary and your pension go fit afford my four tires. Officer, if care is not taken, Seun Kuti style is allowed o. E no get where matter wan go. I still my six figures will bail me out. Get sense make your future for bright. Try get sense make your future for bright. Oh, with a heart full of joy and a face full of smile, better tete for that beauty queen there. She say, "I'm not a liability to anyone. I dey foot my own bills. Self-made boss, personal CEO with head office, no be online branch." The only female Jagaban bold enough to compare BTC wallet and main bank accounts with the main baller. She say, "Blood, I dey feel your vibe. E no matter how much you dey charge. Ratata better shout out for me. I go foot the bills." When talking about ladies with class, you have to be very specific and be very accurate. I'm talking about ladies with class as high as the cloud. Just dey play. Whoa! Only one international lady Shama. Oh, a lady with swag, class. She's very intelligent. Oh, who born this one? A very complete package. On this very special day of your life, I dish out this IP from the book of Hype Lord. More life and prosperity, more money to your bank account. Live long. Wait! I wan address some kind thing. You ask me for money, I say I no get, you dey vex. Why you dey vex? Why you dey vex say I no fit give you wetin you no fit give yourself? The earlier we eliminate this mentality of entitlement, you go dey feel say e suppose give me. You go dey feel say you dey entitled to another person money. E better for all of us. You dey vex say I no fit give you wetin you no fit give yourself. Una wise up o, you better get sense make your future for bright. You better get sense make your future for bright. Attention, attention! Senior boy don use chairman sister do ritual. Senior boy don use chairman sister do ritual. You no wan get sense make your future for wise. Chairman! Whoa! Daddy, no vex for me o. I bin never know that time, but now I don know. Now I understand the reason why be say you no dey smile. When you wake up for morning, you go reason, you go rub your head. Daddy, that time I dey think say you dey lazy o. I think say why you no dey like Otedola? Why you no dey like Dangote? Abeg, no vex for me. I be small pikin, but now I don get sense. Now I dey on my own o. I never marry, I never born. But for me to take care of myself, life dey show me shege. Daddy, no vex for me, now I understand. Now I don see the reason why my mile say me I no vex. Say when I don grow up, I go understand the reason why my daddy no fit do some kind things for me before I grow up. Now I don understand say the bicycle wey you promise me that time, e be dey your mind to buy am for me. But na unto one or two. Daddy, no vex for me. I understand. If you know say you love your dad, share this video. Wait, Abobi, calm down o. No dey compare me with anybody. You say some of my mates don buy car, I know. Some don build house, I know. You say some dey fly from Dubai to Atlanta, I know. But hope say you dey aware say some of my mates don die. Hope say you dey aware say some of my mates dey prison. Hope say you dey aware say some of my mates dey mortuary. Some dey mad for street. Some no get money to chop. Some no fit buy clothes put for body. Abobi, calm down. No dey compare me. At the 00 hour wey God don budget for me, e go sha, everywhere go pure. No compare me with anybody. Get sense, make your future for bright. Matilda, no be say I no wan give you urgent 2K o, but the thing be say all my money dey my mama account. And right now, my mama go crusade. Before she go come back, go take 4 to 5 working days, and her phone dey switched off. So calm down. If my mama come back, she go do the transfer. I don get sense, make my future for bright. I don get sense, make my future for bright. Abobi, get sense, make your future for bright o. The fact say you dey date her no mean say she be your property o. Na national cake and the table dey spin. If e reach your turn, cut, chop, leave am, make e continue dey go. Make you no go put body for high tension o. Get sense, make your future for bright o. Wey, Abobi, calm down. You say God will provide, God will provide. Of course, I no argue with you. But you say God go provide 6 o'clock in the morning when your mates dey pull house, dey go their normal hustling junction to see wetin God want to provide for them through their handwork. You dey house dey crash. Your normal work na to sit down dey greet people good morning, go come, quick come back. For evening, you meet them, dey tell them say, "Ah, welcome back. How you work today?" You no wan get sense. Then last last, you go come my DM, come dey tell me say whether make you pay Staza. If na me be your destiny helper, Abobi, you no go get help. If na me be your destiny helper, Abobi, you no go get help. Get sense, make your future for bright. Get sense, make your future for bright. Chairman, get sense, make your future for bright o. Ordinary 500 dollars wey you collect now, you don begin dey rake the para say you go buy this club o. Waiter wey no do you anything now, you say you go pay her salary, feed her for 5 years. Abobi, na 500 dollars you collect o. If you come kukuma collect 1 million dollars, you come, wetin go happen? You go chase all of us out of this country now. Abobi, calm down, make your future for bright o. Get sense, make your future for bright o. Whoa! One rugged as a man don enter club o. 30 minutes straight, steady shutdown, no break o. Who dey check am? He say, "Waiter, bring me my bill." As you dey come, also come with one bottle of Azul. Few minutes later, waiter don come back o. Waiter say, "Bros, your bill is ready." But no vex for me, I no fit pronounce the digits, e too long. He say, "Calm down, no worry, no bite your tongue o. Take my card, debit me, punch in the figures. No forget o, na current account."